Yadayong panagwadwag, si kabubayan tiragsap, itdem silaw itibyan. Amin dagiti pinarswam, umay dadi sang wanang, amang idayday
kan patingganam. Talon bakir tanah bantay, nalang tu amol mula. Tumatayag akan kanta, ken kaagday dayaw da. Sika na sinaayat, bendisyon mo't nawadwad. Puso kat naragsak abiyag, ubok kat kinaimbag. Amin nga abiyag kenayat, o Dios isudat bukwang. Agayat isurunakam, taisut pagayatan. Agkay kaysa tayo amin, mangitan ukdayaw na. Naamaan nga ayat na, kadatay mamagkaysam. Agkanta tayo akanayon, si baligi ken basol. Dinaragsak ka musika, baligit biyag itenam. Amen. Ada ti Apo itinasantuan na templo na, ada ijay langit ti trono na, sipsiputan na dagiti tattao iti amin a lugar, ket amuna no anya dagiti araramid da. Agkararag tayo kakabsat. Apo Diyos, agyaman kami, iti daytoy nga agsapa. Agmaymaysa kami, O Diyos, nga mangidaydayaw, kam mangitantanok, iti napatig-unay nga nagan mo. Idawat mi, O Apo, nga bendisyonan na kami, iti daytoy nga aldaw. Kang runaan na kadagiti anak mo, nga pinilim, nga isong mga mangiburay, kadagiti nasantuan, ken nasasamit nga sasaom. Agbalin ka di, O Diyos, nga protection mi, kaya nagbalin nga baston mi, iti panagdalyasat mi nga inaldaw, nga aglabas iti biyag mi. Dagitoy in kami mangigan nga si bibiyag nga sasaom. O Diyos, pakawanin na kami, kadagiti nagbidutan mi, babayin iti panunot, panagsarita, ken panagaramid mi. Dagitoy Apo, iti idawat ken ipakpakaasi mi, itinagan ni Apo mi nga Jesus nga iso nga manubot mi. Amen. Amen. Amok ti Diyos, sungbatan na kararagko. Amok ti Diyos, sungbatan na kararagko. No agbyagak kanasantuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, sungbatan na kararagko. Item ti tinapay, ti biyag Apo. Ama ipay, ito'y kararwa. Kas panang ted mo jay, den nagbaybay. Kadagiti tao adu unay. Tugaw tayo, Apo. Panakaybasa tinasantuan nga surat nga masarakan kadagiti Salmo 118:19-29 kastoy iti sao ni Apo. Luktan yu ti ruangan ti kinalinteg, ta sumrikak ngagyaman iti Apo.
Daytoy ti ruangan ti Apo, dagiti laing nalinteg ti makastrek. Agyaman ken ka o Apo, taimpangagnak, ken sika tinangisalakan kanyak. Ti bato nga imbeleng dagiti agpatpatakder, nagbalin akang runaan a pasuli. Aramid daytoy ti Apo, anyan anakaskas daaw, iti imatang tayo. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, agragsak ken agrambak tayo. O Apo, isalakan na kami, dawaten mi ken ka, apagbaligyan na kami. Nagasat ti umay itinagan ti Apo, bendisyonan na kayo, manipod iti balay na. Ti Apo isot Diyos, ket inikan natay iti silaw, agigem kayo kadagiti sangsanga. Ket aglibot kayo amapan iti altar. Sika ti Diyos ko, ket agyamanaken ka. Ipaduyak-yak ko, iti kinatanok mo. Agyaman kay iti Apo, agsipod ta isu, ket naimbag. Agnanayon tinapudno nga ayat na. Bendisyon ng kinapudno, tapno iso taraon ko, Apo, ken mangpukaw tiki na dakeso, ket tala ken ragsak masarap ko. Ibasak kada kayo ti paset ti nasanto na surat, ang masarakan iti surat ni San Lucas, kapitulo 10 ken siyam, versikulo 20 ken 8, aging gana iti 40 ket kastoy iti maibasa. Ti sa babaligi nga sirrek ni Jesus ijay Jerusalem. Kalpasan, ti panangisaon ni Jesus iti daytoy, nagtuloy ang nagturong ijay Jerusalem. Iti asidegan iti Bethsage, weken Betania, iti bantay Olivo, pinauna na ti dua nga adalan na. Inkay iti masungad a baryo, imbilin na kadakwada. Apama na sumrek kayo, makasarak kayon to iti sigagalot nga urbon ti asno, at di pa'y nasaksakayan. Warwaran nyo ket iyagyo ditoy. No adda agsaludsud kada kayo, no apay ay warwaran nyo ti urbon, ibagayo kenkwana, ang masapul ti Apo. Napadda nga rod, ket nasarakan da amin akas imbaga ni Jesus kadakwada. Idi warwaran da ti urbon, kinuna kadakwada, dagiti akin kukwa, apay ay warwaran nyo. Masapul ti Apo insungbat da. Impanda ken Jesus ti urbon, inapapan da iti urbon kadagiti kagayda, sada tinulungan ni Jesus as simmakay. Idi nakasakayon ni Jesus, iniaplag dagiti tattao, dagiti kagayda iti dalan. Idi sumungsungad ni Jesus iti Jerusalem, iti dalan as malog iti bantay Olivo, nagdaydayaw iti Diyos dagiti amin nga adalan na, itinapig sa atimag gapo kadagiti na indaklan abambanag anak kita da. Bendisyonan ko ti Diyos, ti aring umay, ti amin ti Apo, impukpukaw da. Kapya sa dilangit, ken gloria ti Diyos. Maestro, bilinam dagiti adalam, nga agulimag da, kinunati sumagmano a fariseyo, nga adday iti umong dagiti tattao. Ibagak kada kayo, ano agulimok da, mangrugida ng agpukaw dagiti batbato insungbat ni Jesus. Ni Apo Diyos tagbendisyon, iti panakaibasa, iti paset, tinasantuan na surat. Amen.
sao anaragsak sa uama magbiag ti sao anaragsak sa uama magbiag. Sagana tayo dagiti puspuso tayo ket makangeg tayo iti mensahe iti kanta nga aga po iti Nax Virtual Choir. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna, Hosanna, Hosanna. King of Israel, welcome to our hearts. Here to reign in righteousness. O ruler of the world, ruler of our hearts. Now ascend your throne. You are the King of kings. Hosanna. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna, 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 to Jerusalem, to the sons of men, riding on in gentle strength. Oh, come to save your home, come to give your life. The kingdom is at hand. You are the King of kings. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Hosanna, Hosanna, Hosanna. King of Israel, welcome to our hearts. Here to reign in righteousness. Oh, ruler of the world, ruler of our hearts. Now ascend your throne. You are the King of kings. Hosanna. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Agkararag tayo, na indaklan ken manakabal nga Diyos, peksami ti panagyaman ni ken kay ti daytoy nga aldaw, ngayon sagot mo kada kami, tapno iselebrar ni daytoy aldaw iti palaspas, when Palm Sunday. Agyaman kami ken kauapo, iti kanayo na panang tarabay mo kada kami am amin itanga oras, uri pay dagiti anak mo nga daday iti banlasaw tao nga buybuyat at tao apo Diyos, tagyaman kami ti biyagda, nga iso nga isagot da ken ka, kaya tagyaman kami ken ka apo, kadag iti anak mo ng imay, iti dayti nga oras, iti uneg, iti pagdaydayawan mi ken ka. Bendisyon na mga rado apo, iti aramatom nga anak mo, nga mangiburay iti sasaom, ikam ka di iti siribisuna, tapno maibaganaw apo na niya ti kayat mo, nga ibaga kada kami tangal daw. Kadag iti dawat kan kararag ni babaon ni tinaga ni Apo mi nga Jesus. Amen. Naimbag nga bigat tayo amin. Good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat. Amok nga
saan amin dito ket makaawat iti Ilocano. Meron po tayong mga kasamahan na hindi po nakakaintindi ng Ilocano. At hindi ko po alam kung paano po nila maintindihan ang mensahe ng buhay. Pero tandaan po ninyo, isang oras lang amang po kayo nakikinig ngayong umaga na ito ng Ilocano. Ako po, 2 taon na nag-a-attend po ako ng Korean service na hindi ko po naiintindihan. Ang naiintindihan ko lamang po ay kamsahamnida. Kaya alam ko rin na ang Panginoong Diyos ang nakikiusap po sa inyo sa umagang ito para maintindihan po ninyong mensahe ng Ilocano. Gaputa, iti serbisyo tayo ket Ilocano. Nagpartak iti aldaw kakabsat. Napakabilis ang araw. Ilang araw na lang, eleksyon na. Ilang araw na lang, ay pagpapaalam na. Katulad ng pagpapaalam ng ating Panginoong Hesukristo sa kanyang mga disipulo. Ito jay panagpakada ni Apo Jesus, kadagiti adalan na, ken uray pay dayjay 7 a balikas ni Apo Hesukristo iti Kalbaryo. Nga iso nga mangganyo into no Biyernes iti oras iti alauna iti malam. Ket mangganyo dagiti nadumduma nga mensahero nga aramaten iti Dios. Kakabsat, kasla kaano laong nga inimbitaran na kami da Kuya Jimmy, Ate Neri, iti 2013, iti Visitor Sunday. Malagip nyo yung Visitor Sunday. Nga iti nagturugan mi ket iti Kapatiran Kaunlaran Foundation Incorporated. 2013 nga saan ko nga malipatan dayjay nga tawen. Gapo ta dayjay nga tawen ket kanayon kami agpamanila. Tapno ipa-check up mi dayjay ubing mi ni Precious kadagiti na dumadumang nga hospital. Tikang runaan nga napanan mi di nga tawen ket Mary Johnston Hospital. Ket jay nasarakan mi ni Dr. Blay Miranda nga isu ti doktor kaunaan nga doktor ni Precious dito ay Metro Manila. Ken agyaman na ni Dr. Blake kaputa pro bono. Awan iti bayad mi no apan kami agpa-check up. Malaksid kadagiti adu nga agas. Napan kami iti Philippine Children's Hospital. Napan kami iti nagapuan ni Kuya Jimmy nga hospital dito sa Quezon City. Ginagan na dyan, Kuya Jimmy. Capitol Medical Center. Thank you, Kuya. Ken EJ Philippine General Hospital. That was in 2013. Ket iti adda kami ditoy, maligip ko pa iti nagtugawak ko DJ side, DJ nga banda. Saan nga ditoy, no diket adda kami ni Janice nga nakaubaak ken ni Precious. Ket kinunak ni Precious, iti madamang agkarkararag ni Pastor Agapito Bautista. Ket kunak ni Precious, anak ko, sapay ko mata, maidistino akmat dito nga church, tapnuhan, saan tayo nga kanayon nga agawid di probinsya. Dayjay iti kararag mi ni Precious. Anak, kararag mo man nga ni papam ket maidistino dito eh. Ket kalpasan iti maysa nga tawen wenno awan pa iti maysa nga tawen ket ito yakon in 2014 ana ket naidistino ak ditoy in 2014 from November yata yon na-invite po kami sa Visitor Sunday ng Ilocano. Then in May 2014 last week of May, nandito na po kami sa Knox United Methodist Church. Napakabilis yung sagot ng prayer ni Precious.
Sabi nga siguro ng Panginoon sa amin, nung nananalangin po kami, na nandyan po kami, mangyayari ang dasal mo, Precious. Ket agyaman ak unay, itibiyang da Sir Jun Sermonia, da Kuya Jimmy Ateneri, ken da kayo amin, nga nabara nga imawat kada kami, iti likudan, iti kasasaad ni Precious. Iti adak dito yun, mariknak iti dagsen, iti responsibilidad, kasmay sa nga pastor, ken kasmay sa nga ama, ken ni Precious. Ket tagyaman kami, napagbaligyan mi, dajay, 8 tawen gaya men, iti kaadami ditoy. Adu dagiti agsaludsod no kasanungan nakapan kami ditoy Knox United Methodist Church. Ket ti makasungbat kadagiti saludsod dagiti church workers ditoy PAC ken dumapay damagen nyo kani Apo Dios. No apay nga adda kami ditoy. Ni Apo Dios laong iti makaammo no apay nga adda kami ditoy. Nga magyaman na iti panangaramat na kani Bishop Rodolfo A. Juan nga iso ti agdama nga Bishop idi nga panawen. Happy birthday Bishop Juan idi Kalman. And kani Bishop Pitorio nga iso nga Bishop idi Pimakadaak iti Bea idi 2014. Happy birthday Bishop Torio, tangal daw birthday ni Bishop Torio. Ken adupay dagiti karkararag ko kani Apo Dios. Ti amok nga ditoy ni nga mapukaw ni Precious. Ditoy nga agpakada ni Precious. Taaday di titawan nga nasurok may sabulan kami ijay Philippine General Hospital. 33 days kami po doon. Napakahirap. Yung araw-araw, nag-LRT po ako. And then one time, meron po kaming banding ni Kuya Jimmy sa McDonald, Quezon City, doon sa harap ng Good Samaritan United Methodist Church. At nung nandoon kami ni Kuya Jimmy, may tawag po ako galing sa Philippine General Hospital. At tinatawagan po nila ako dahil naghihingalo si Precious. At kaagad na nagpaalam ako kay Kuya Jimmy, then pumunta sa Philippine General Hospital. At nakita ko nga yung kalagayan ng aming anak, si Precious, na marami pong mga aparato na nakakabit po sa kanya. And then yung isang doktor na napakalapit po sa amin, kinausap ako ng paghahanda sa araw na yon. Kung anuman po yung mangyari. Dahil katkatong-tong na kayo, doktor, nga kastoy ti kasasaad dahil ubing mo, agsagana ka, saan ka kumang agpulkok, when no, agliday, no anyaman iti, mapasamak ken kuana. Iso nga, adayupay dahil bulan, iti panagkasangay ni Precious ket gimata nga kunti cake, tiriknak ko dahil nga tawan, ket agpakadan iso na. And that was 2015. From April to May, nasa hospital po kami. So nagrigat, dahil kasasaad mi, di nga panawon, nga gasawa. Nga itibiyag ni Precious, iti Mary Johnston, PGH, ket naoperaan pa iso na, iti Mary Johnston, through Dr. Val Garduque. Tanaperdi amin tingipon na. And then the operation ni Precious kailangan quick. Gaputa saksakan dati anesthesia ket no saan ang quick the operation na delikado the operation na ket kagyaman na kani Doktora Val Garduque. When nagpartak nga na-opera ni Precious, nagsaya ti Diyos ken kuana. No niya tinarami ti Diyos ijay Philippine General Hospital, gaputa ti kararag ko, kani Apo Diyos, ididay di nga agrigat iso na, kuna kani Apo Diyos, very short prayer, kuna kani Apo Diyos, kaya mi pay nga ang lagaan ni Precious, ited mo kumamat kada kami.
Isu ti pigsami ken isu ti inspirasyon mi, iti panagserbi mi ken ka. Ket ijay madla nga oras na riknak iti Santo Espiritu iti Diyos, nga naggaraw iti biyag ko nga kunana, anakusan ka madanagan, ited ko pay ken ka. Alagayan nyo laang isuna. Ayaten yung isuna. Mamati akta kayo laang iti mga ayat ken kuana. Nung pay adu kayo nga nangayat ken kuana, babaon iti panang tedyo, kadagiti kasapulan na. Ngem sa bali, dajay, inted ni Janice, nga ayat ken kuana. Nga dajay ragsak na, nga makapagtrabaho kumamot, tapno sumayat pa'y dajay panagbiag mi, ngem saan? Inted na dajay amin nga oras na para kani precious. Iso nga nagrigat nga mapukaw dahito yung ubing kada kami, kakabsat. Gapo iti ayat nga iso nga inserbi mi ken kuana ken inserbi mi iti Diyos. Iso nga iti kanayon nga itartaray ko iti Mary Johnston, malagip ko pa'y nga araramatek di urban, natiliwak dita. Saan ko nga nakita nga red gayaw man gapo ti danag ko, ta masapul nga mataming iso na dagos di Mary Johnston, uri red den kat nagtuloy aklata. Nga tiniliw na kiti enforcer. Nga imbag kiti enforcer, sir, pakawanan na agdardarasak ta day ti ubing kasap masapul iti hospital. Ket di enforcer, sige, aganad ka nga rod. Mag-ingat kayo. Iso nga ko naka ni Precious, anya taramiden ta, sapay kumamot nga, ikan na tayo ni Apo Diyos itilugan. Nga pagluganam, bukwam. Iso nga awan ti makalugan, ijilugan ket, ijimikadwa nga tugaw, kanya ni Precious, inaramid mi nga pagturugan na kasla pagtaingan na dajilugan. No, kita nyo, nagadu nga pungan, nagadu dagajay, gamit na ijay, nga saan nga maikat. Iso nga, kunami kat, idi 2015 dayjay, di natiliwak, so nagkararagap. Ket, napagbiit laong kakapsat, iti sungbat iti Diyos. Iti umasidagak ka ni Sir June, sermon niya. Kunakat, sir, kasapulan ko tilugan para ka ni Precious. Tidagos nga sungbat ni Sir June, kaanom nga kailangan tilugan. Nagpintas na, kaanom nga kailangan itilugan. Sila nagpita na, ken mano ka diti budget mo. So, imbagak ti mano, ken budget, ket iti iyeg mo dito yen, ti budget mo kuna ni Sir John. Iso nga ada ni Lola, ni Precious, ni Inang Siping, dayay timulong kada kami. Iso nga iniyeg mi dayjay. Ket kalpasan ni ti manulang aldaw, simang poten ijay parking dayjay lugan. Kasi kabit ti sungbat ti kararag kakamset. Ken ti kararag mi, it's only second hand. Tako na ka ni Sir John, dayjay lugan mo lang tantited mo, sir. Gino sarma, ay saan? Kuna ni Sir John. Ket ti inted ti Diyos kada kami, it's a brand new car. Amen? Di bendisyon. Nga iso nga aramatan mi, iti panagbiyahe mi. Kenda dumapay nga bendisyon, iti walo nga tawan ti kadami ditoy. Iti biyag, nga iso nga insagot ni Apo Diyos kada kami, ken kani Precious, ket anya ket din, iti panangipatag na kada kami, iti kadami ditoy, ken kastamot iti panangipatag yu kada kami. Kada kayo akamkamong iti Ilocano. Nasabsabali iti ayat anarik nami kada kayo. Impatag da kami. Saan na kami nga binaybayan ditoy, baboon iti asi iti Apo. Iso nga iti walo nga tawen ni Apo Diyos iti naggaraw. Ket kas ka ni Apo Heso Kristo, ket adam iti tiyempo iti panagpapakada. Daytoy iti maudi nga tawen ko kada kayo. Takalpasan iti manulangan nga Domingo ti kada kayo, kasla kumaka ni Apo Diyos, manulangan nga aldaw iti kada na kadigiti disipulo na, ket
nagkalanglang da. Iso nga, agyaman na iji fellowship tayo after dating a service, mapantay di kantin, mangan tayo sadyay, agtutungtong tayo sadyay, adda dagijay, nararagsak nga pagtutungtungan tayo. Tamanulangan nga daw, iti kadakmod kada kayo dito'y naks. Tana idistino ak ngarud manen, ijay sa bali. Isong amo yun kakabsat, kahit kung ibagatat ta in relation, iti daytoy mensahe iti biyag. Dagi imbasa ni Ate Bet tatay, ket may papan iti panagyaman kani Apo Dios. Nagpintas dayjay binasa ni Ate Bet tatay, tako na ti paset na santuan at surat, luktan nyo ti ruwangan ti kanalintag, ta usumrek ken sumrekak nga agyaman ti Apo. So it's a door, ruwangan. Kas iti panangilukat yo ti ruwangan dito Knox United Methodist Church. Ket ko na dito'y daytoy ti ruwangan ti Apo. Dagiti laom nalintag ti makastrek. Ket sino kan diti umuna nga kuna dagiti Ilocano dito'y Knox ket ti umuna nga makastrek iti langit ket saan nga Tagalog, saan nga English, no di ket ti Ilocano. Tati Ilocano iso dati umununa dito'y. Uray iti aldaw iti Domingo, uray dawn prayer, ket nasapa tayo nga agreeing para iti Apo. Paseten iti biyag tayo, iti panagreeing tayo ang nga nasapa na, dagiti Ilocano. Naglukatak iti Facebook ko, iti messenger ko, iti oras iti alas 2, iti parbangon. Sino nakaring ti alas 2? Tatay 1:30 nakariingak. Naturugak manin, ken nakariingak iti alas 3. Ken from 3 a.m., nagsagana akon nga umay dito'y nagkararag ken nagsagana. Ket adan da impos ko. Ket no nakapost akon, makitak ni Kuya Jimmy aglikesen. Nabasa nan da impos ko. Ken da kararag. Isu nga ko na dito'y paset na santuan na surat. Ket isagana iluktan tayo iti ruwangan iti Apo. Ket ko na dito'y nagasat ti umay itinagan ti Apo. Bendisyonan da kayo manipod iti balay na. So, da kayong himay tatangal daw, nagasat kayo. Takunana dito'y bendisyonan na kayo iti balay na. Kunana dito'y Brother June, in verse 24 in Psalms 118, sa iyong Biblia, Blessed is he who comes in the name of the Lord. We bless you from the house of the Lord. So we will receive blessings in the house of the Lord. Awaten yu ti bendisyon, iti uneg, iti balay, iti Apo. Kakabsat. And so, kada kayo uri pa'y dagitag buybuya, na bendisyonan da kayo, gaputa, at da kayo, iti balay, iti Apo, iti daytoy ngaldaw. Gaputa, sanang ibaga, nga daytoy balay, iti Apo, ket daytoy building. Saan nga daytoy nga pasdek, iti balay, iti Apo? Brother June, yung sinasabi po dito, hindi po ito, building na ito ang sinasabi ng Diyos. Yung house, yung eklesia, ang tahanan ng Diyos ay tayo. Okay? Nalawlawagan kayo? Iti balay iti Diyos, datayo, kakabsat. Datayo. So, lagligipan nyo dayta. Nga iti balay iti Diyos, siyak gayam. Iso nga masapul nga ramatek dayti biyag ko, ken iserbik kani Apo Diyos. Dayta iti rumbo nga ramiden tayo. Ket intayon iti dayjay imbasak kada kayo kakabsat nga teksto. Iti nabaligi nga isasarek ni Apo Hesu Kristo ijay Jerusalem. Nakita yo, nagpintas ana, dayti paset ti nasantuan na surat. Dayti nangalaan da iti urbon ti asno ket sanda ammo nakagalot.
Basta laong dagiti tinutukan ni Apo Diyos nga disipulo na dadagibaga apay nga laan nyo, masapul ti Apo. Handa mo't impakada ket, basta winarwaran da, di nakita di akin ko kwa, apay alaan nyo dayta. Kunati, adalan ket, masapul iti Apo. Kit inted da. Ta masapul nga rin iti Apo. Aramaten iti Diyos. Iso nga si wawayada, ken si ayatda, nga inted da gito nga asno. Nagpintas na. Iji probinsya, dagiti balay ijay nakalukat dalata. Kang ranan di banbantay, han nga nakarikob dagiti balbalay ijay. Umunag ka no kayat mo, maturog ka no kayat mo, uminom ka no kayat mo. Kasjay iti kababalin dagiti tattao iti. Kaano laong addan iti ruwangan, addan iti rikob dagiti balay, idin addan dagiti agtatakaw. Di ba? Addan iti agtatakaw. Pero napakaganda na po, yung isang tahanan na wala po kayong makita. Nga anyaman, nga manglapod iti sa sarek mo. Kas ti kayat ni Apo Diyos eh. Iso nga ni Apo Heso Kristo, si wawaya, si umrek iti Jerusalem, dahil po wala namang gate sa Jerusalem. So, naging matagumpay ang pagpasok ng ating Panginoong Heso Kristo. At dudag iti tao nga agbyag iti dayto nga panawin nga saan da nga nagbaligi. Kakabsat. Nagado. Nga tatao nga amamutay o nga nagbibiyag dayto nga panawin ngem saan da nga agbaligi. At dadag iti nakaeskwela ngem saan da mo't nga nagbaligi. Marami pong mga nakapag-aral. Lara, tandaan mo, maraming mga nakapag-aral pero hindi po sila nagtagumpay. Kaya kailangan po magtagumpay ka. Maraming mga nakatapos. Adu dagiti nakalipas iti panag-eskwela da, ngem awan mo't trabaho da. Ngem awan trabaho da. Adamod dagiti nagasawa, ngem saan mo't napintas iti relasyon da. Iso nga, huwag po kayong nagmamadali. Si Basang, si Lara, huwag kayong magmamadaling mag-asawa. Mag-aral na mag-aral kayo. Gawin ninyo ang gusto ninyo, magpayaman kayo. Ibigay ninyo ang inyong lakas para sa Panginoon at tutulungan kayo ng Diyos. Diba? Napakasarap na ang buhay ko ay para sa Panginoon. Mag-aral ako para sa Panginoon. Hindi lamang para sa magulang mo, kundi para sa Panginoon. Dahil daw, sabi po, mag-aral ako dahil ito mong sabi ni Mama, sabi ni Papa. Pero kung pinagalitan ka na ni Papa at Mama mo, anong sabihin mo? Ay, mag-asawa na lang ako. Anong silbing aral na ito? Palagi akong pinapagalitan. Di ba? Pero kung sabihin mo daw, sabi ng mga Korean, mag-aral po ako dahil sa Panginoon. Gusto ko siyang i-glorify. Di ba? Kaya yung mga Koreano na nakasama ko sa church, nung pastor po ako sa Korea, nung nakatapos na po sila, and then nung nakapag-trabaho na po sila, the first salary na tinanggap nila, isosobre nila at dadalhin nila sa altar. Walang kaltas! Tingnan ninyo, walang kaltas. Sapagkat sabi po nila, ang nagbigay nito ay Panginoon. Ibabalik ko sa Kanya lahat. So yung pagkakaloob nila nung first salary ay para lahat sa Panginoon. Yung second salary, mayroon na sa kanila. Kaya ba ninyo yon? Kaya yung ataday jay kakabsat. Kada kayo nga ubing tata, nga madama nga agis eskwela. Sana po ito po yung yung memories ninyo sa akin. Lara at si Victoria at sino pa yung pandito.
na pagdating ng araw, kapag may trabaho na kayo, sabihin ninyo, naisip ko lamang yung sermon ni Pastor na yung mga Koreano daw kapag nagbigay po sila, kapag nagkaroon na sila ng trabaho, yung first salary ay para sa Panginoon. Ibigay ko nga rin ito at tingnan po ninyo, kayo ay pagpalain ng Diyos. Lahat po ng mga friend ko ngayon sa Facebook, mga Koreano na kasama ko, nakikita ko yung ang ganda ng buhay po nila. Mga kapatid, dahil po sila po ay tapat sa Panginoon. Iso nga, iti panagbalin tayo nga Kristiyano, pagbalin tayo nga namati iti Diyos, masapol nga agbaligi tayo kuma, kakabsat. Saan da tayo nga inawagan iti Diyos, tapno laong ket saan tayo agbaligi. At da iti misyon tayo. At da iti plano iti Diyos iti biyag tayo. Iso nga umat atidog iti biyag tayo, gapo, taadda iti plano iti Diyos pay iti biyag mo. No kumain di nagsakit kan, agsagsagaba ka, ket ko na, ket alain na kuman iti Diyos. Ngem, lagi bom da di imbaga, nasabi mo na ba yun Ate Ted? Na nung you are suffering, nag-suffer ka, sabi mo, Panginoon, ang hirap naman ng buhay ko na ito, kunin mo na ako. Pero ngayong linggo na ito, isipin mo, Panginoon, bakit di mo ako kinuha? Ang sagot ng Panginoon, may plano pa ako sa iyo Marami ka pang dapat ibigay sa akin. Di ba? Adupay dagiti saan yung nga inted iti Diyos, iso nga, saan na pa'y nga alaon iti biyagyo. Amen? Anya pa'y dagiti mabalin nga alaon iti Diyos kada kayo. Dito'y asno. Idi alaan dagiti adalan, apay nga alam dayta, apay tawarwaram dayta urbon ti asno. Masapul ti apo Anya pa'y dagiti banag nga kayat yung nga iti Diyos kakabsan. Daytoy plano iti NACS na panakaipatakder iti building. Natagtagainap ko nga natagtagainap ko dahil rebuilding. Nga dahito yung rebuilding, napan ka no iti beya. Nako, delikado kayo. Ang rebuilding ay napunta sa beya. At yun naman yung plano. Ang plano talaga ng mga church council, yung mga mananampalataya dito, especially yung nabigyan ng vision, yung rebuilding na ito ay magiging replika ng tatlong area. Nax Bea, Nax Dea, Nax Moa, di ba? Ganon yung mangyayari. Pero napanaginipan ko na nauna daw nag-build ang Bea ng Nax Bea. Nako, sabi ko sa panaginip ko, baka mahuli po itong Nax kung hindi po sila gagalaw. Aalis na ako. Kaya't inted ni Apo Diyos dahil yung vision kanya. Nakisao ti Apo. Nakunahan ti Apo kanya ket pastor si kalaungan ti mangpatakder. No saan da nga kabaalam, taadaaken ka. Nako, nagrigat na. So nga, DJ vision, it is already in us. At dakadatayon ka. Naisawang nga. Naggaraw dagiti tattaon. At doon dagiti saan ang metodista nga ng third iti daytoy nga rebuilding. Kitaan nyo, dagiti saan nga metodista namati da? Ngim dagiti metodista saan da nga mamati? Anya ket din a klase a pamati iti Dios no saan nga maaramid daytoy babaon kada kayo nga anak iti Dios. Saan lamot nga da kayo ti pangibagbaga kakabsat. Madamdama siyak iti agmensahe ijay 9 o'clock, 9:30 madamdama. Isu nga ijay 2 ti bagak, nga imbaga ti Dios kanya. O, kitain nyo. Isu nga kakabsat, inaiban na tayo ti Diyos tapno agbaligi tayo.
Ket sa dino iti naggapuan, iti panagbaligi ti Apo. Saan nga naggapo dito'y lubong? Hindi po galing sa makamundong pamamaraan o tagumpay. Tulad ng pagyaman o pagkamit ng kapangyarihan. No di ket daytoy apan nakabalin, ket naggapo iti Diyos Ama. Sa kunana ditoy, ni San Pablo, kadagiti Roma, Kapitulo 10 ken 2, versikulo 2. Kunana ditoy, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Nyati kunana ditoy, naintindihan po ninyo, huwag tayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Saan tayo kumanga nanyaman, dagiti makikita tayo dito, rabaw ti daga. Saan kuma, dagiti kitaon tayo. Dagiti kitaon tayo kuma, noan niya, iti biyag tayo, kalpasan, dahito yung biyag. Kakabsan. Dahito'y iti pudpudno nga panagbaligi. Iti biyag nga adda, iti sibay ni Apo Hesu Kristo. Di ba, nagsayaat? Dahito'y iti kitkitaon tayo. Hantay nga kitaon, kasano nga ta mapadakol ko o dahito'y nga pagtaingak. Kasano nga ta nga mapasayaat ko dahito'y nga business ko. Kasano nga ta dahito'y nga para amin ken ka ti pampanutang kasla da nabaknang. Kararwa agragsak ka, kararwa mangan ka, kararwa uminom ka, kararwa aramidam ti kayat mo. Ngem ko anyak ti kuno na ti Apo, maag. Saan mo kading mo inton rabii alaok dahil biyag nga iso nga insagot ko ken ka. Ano sa Tagalog yung maag, ate? So, yun po ang sinabi po doon. Kaya wag po nating pagmalaki kung ano man po yung mga bagay na nasa atin ngayon. Sa mga bagay na ito ay mawawala. Sa isang iglap, mawawala po mga kapatid lahat ng pinaghirapan po natin. Kas ijay, mapaspasamak ijay Ukraine nga ikarkaragan tayo. Nagpipintas iti building da, missile, boom! Boom! Anya awanan. Nagado nga naperdin. Nga nagpipintas nga pasdek iti gubat. Ket no kasjay mo ti mangyari dito sa Pilipinas, no santeng agan-anad. Iti relasyon tayo iti sa baling nasyon, kanguranan iti China. Ket manulang misal ti mapandi kanya tayo ket awanton ti maipanpanakol tayo, abiyag tayo kakabsat. Isu nga daytay ti laglagupon tayo. Ket daytoy nga mensahe ti panagbaligi ni Apo Hesukristo ijay Jerusalem. Ket nakita, babaon iti panagbigbig dagiti propeta ken dagiti mamaestro ken ni Apo Hesukristo. Nagsirib launay ni Apo Jesus kuna dagiti mamaestro. Dagiti propeta isuda tinang panagnek kakabsat. Kadagitoy nga naramid ni Apo Hesukristo. May kadwa na aramid ni Apo Dios no anya ti kuna dagiti propeta iti daan na tulag. Kakabsat. Napasamak no anya dagiti imbaga dagiti propeta. Ken ti maykatlo na aramid iti plano iti Dios. Tapno maisalakan iti sangalubongan. Iso nga nagsayaat manen nga denggen iti 7 a balikas ni Apo Hesukristo iti Kalbaryo into no Biyernes. Umay kayo. Kanya nagpintas dagiti kuna ni Apo, Apo, pakawanem isuda ta dida ammo ti araramidan da. Diba? Kasjay matibyak tayo, santayo ammo ti araramidan tayo. Nadaduma ti pampananutin tayo katlaong ti bukod tayo. Ngem, kada tayo anamati ka ni Apo Diyos, ti panunutin tayo, no kasano ang makapagserbi tayo anasayaat ka ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos kuma, iti mang bendisyon, iti tunggal may sa kada tayo, iti selebrasyon, iti palaspas, iti Palm Sunday,
Makita tayo, dagiti palaspas ditoy, sangwanan tatangal daw, ket iparang nalaong kakabsat, iti nabaligi, nga isiserok ni Apo Dios ditoy Knox United Methodist Church. Amen? Ken iti nabaligi, nga isiserek yu amin akamkamong, iti Ilocano. Inikat ni Apo Dios, dagiti dandanag yu, inikat ni Apo Dios dagiti saksakit yo, dagiti buteng yo, ket sinukutan ni Apo Dios iti namnama. Sinuktan ni Apo Dios ti rag-u iti intayo panagdaydayaw ken kuana. Umay tayo masidag tayo iti Apo ket agkararag tayo. Tayo po ay manalangin. Apo nga nasantuan, agyaman kami ken ka. Itinabaliging ay sasarek mo iti Jerusalem. Agyaman kami ken ka, O Dios. Iti ayat nga iso nga insagot mo kada kami amin nga anak mo. Iti daytoy nga tiyempo. Agyaman kami iti panangilisim kada kami iti peggad, O Apo. Ken uray pay kada iti saksakit. Wenno Ama, agyaman kami. Iti daytoy nga biyag ngagtultuloy nga insagot mo kada kami. Iti daytoy nga aldaw. Wenno Apo, agyaman kami ken ka. Gapu ta saan na kami nga binaybayan. Intulok mo, O Dios, nga agbyag kami tapno itultuloy mi. Iti agserbi ken ka. Wenno mami nga nasantuan, dawaten mi, iti agtultuloy apan ng bendisyon mo, katigiti amin na kamkamong iti Ilocano, dito Knox United Methodist Church, ken dagiti Ilocano nga da iti online ita, madamadang agbuybuya. Agyaman kami, gapo, tas ikaw, Apo, iti pudpudno nga dalan, sika iti biyag mi, O Dios. When amami nga nasantuan, madaydayaw itinagan mo, iti dayti nga oras. Ket o Diyos, ipeksami iti panagyaman mi ken ka. Iti panang bendisyon mo, kani Mami Presi Ancheta, iti inna nga panagkasangay, iti 7. Ken kastamot o Diyos, kani kabsat nga Justin May Antonio, intuno 12. Lord, idawat mi nga digiti amin nga agkasangay iti daytoy nga lawas ket iparukpok mo kadi itayat mo kadakwada. Mapadasan daw, O Dios, iti rag-o ngagtaod ken ka. Wenno mami nga nasantuan, idawdawatan mi, O Apo, dagiti anak mo nga daan sa gubanit iti daytoy nga aldaw. Wenno Dios, idawdawatan mi ni Auntie Nancy Raros Andres nga itangal daw ket adda di hospital. Ikamatalik mi ken ka, O Apo, iti biyag na. Auntie Esther Saklayan nga di Amerika, bendisyonam ka dito sa lunatda. Ken iti panagdialysis ni Uncle James Saklayan, ikamatilik mi ken ka, O Apo, iti biyag na. Wenno Diyos, bendisyonam da Manong Dani Pagadwan, ken Ate Winnie Pagadwan, ikamatilik mi ken ka, O Apo, iti biyag da. Auntie Anita Larida, bendisyonam ka di, O Apo, iti salunat na iti dayting oras. Ken kastamot, O Apo, nga bendisyonam da Nanay Amor Seremonya, na Ate Adelina Roman ken Nanay Marcelina Evangelista. Kamatelek mi ken ka, O Apo, dagiti salunat, dagiti inang, O Apo. Bendisyonam kadiso da nga kan kanayon, iyadayom kadiso dati peggad, O Apo. Especially ta nakapsut iti physical nga bagidan, gapo iti kinabakot da. When namaming nasantuan, bendisyonam kadi da Nanay Presi, Kajente, ikamatelik mi ken ka, Apo, iti biyag da iti dayting aldaw. Bendisyonam ka diti salon at na.
Bendisyon namin sa lunat ni Ate Neri sa Monteo Apo. Bendisyon namin sunakan kanayon, kamatelikmiken katibiyag na. Ken kastamet o Diyos, ngay kamatelikmiken ka. Dagiti anak mo nga nag-take iti bar exam, kang runan ti balasang ni Ate Aurora. Itdem kadi iti panagbaligi kadagiti amin nga nag-take iti bar exam. Ta mamuandan o apo iti dayto yung Abril iti resulta iti panag-bar exam da. When o Diyos, idawdawatan mi dagiti anak mo nga madama nga review. Kas kani kabsat nga James Narvasa nga agtake to manen agtake isuna iti medical board iti sumurunong nga panag-examen ken uray pa ni Jessa Rodriguito o apo when amami nga nasantuan ni kamatelik ni ken ka o Diyos dagiti amin nakamkamang mi iti daytoy nga aldaw agyaman kami ken ka o Diyos iti panangtarabay mo kada kami iti Ilocano family iti Knox United Methodist Church agyaman kami iti ayat nga isu nga naawat mi kadakwada iti lasud iti 8 tawen nga panagserbi mi ken ka o Diyos dito ng iglesia ken kadagiti amin nga serbisyo when amami nga nasantuan madaydayaw ka o apo iti dayting oras bendisyon namin ni Sir June nag-preside iti council meeting madamdama kamatalik mi ken ka o Dios iti amin nga membro iti konseho iti NACS when o Dios bendisyon namin iti nasyon mi nga Pilipinas bendisyon namin dagiti umili especially iti panagpipili mi into no Mayo 9 kamatalik mi ken ka o apo iti baro nga tugaw nga leaderes mi agyaman kami iti biag da ken iti panakapili da tapno isu da o Dios iti mangi maneho iti nasyon mi o apo iti lasud manen iti panagserbida bendisyon namin dagiti kabsat ming OFW iti balasyo taaw kamatalik mi ken katibiyag da sa lunat da ken iti panagtrabaho da ken orepay dagiti frontliners o apo when mga nasantuan ideklara mi nga sapay kuma ta saanen na makastruk iti barong nga variant iti COVID iti nasyon mi nga Pilipinas awan ko man iti makaptan iti COVID o apo. Keta sumayaten iti ekonomiya mi o apo. When amaming nasantuan, bendisyon ang nakamngarot iti dating oras, ikamatilik mi ken katibiyag mi, salunat mi, si kakadi iti may didayaw. Ket dagiti iti dawat ken kararag mi, bubuan tinagan ni Apo mi Hesus Kristo. Amen. Amen. Panakala dagiti sagsagot, masapo lamang itugot ti tunggal maysa iti sagot, kas mayanurot iti imparabor ti Apo a Diyosyo. Mabalin tayo kakabsat nga itinag dagiti sagsagot tayo, babayin iti ang bank account kan GCash nga da iti screen monitor tayo.
Agyaman ka ni ken ka o Dios, kadagiti anak mo, anang ipaay, kadagiti nga dadaton, amaramat o apo, kadagiti ministeryom, iti dayto nga iglesia. Bendisyonam ka di pamilyada, iti trabaho da, ken uray pa iti salunat da, kabayatan iti panagtrabaho da. Kamatalek ni nga dagiti nga dadaton o Dios, iti panagserbi, iti nga maiserbi, iti dayto nga bulan. Iti nagan na po may Jesus, dawat ken kararag ni Amen. Naimbag nga bigat ti amin kakabsat, ket ni Apo Diyos iti may didayaw after more than 2 years. At kadwatay ni Ate Beth Reyes, madaydayaw iti Diyos, at dada iti dayti nga oras. Tapno may da nga makapagdaydayaw kada tayo. Ken kada kayo maamin tatanga oras, agyaman nak iti kadayo. Ni Apo Diyos ko iti agbendisyon, iti tunggal maysa kada tayo, iti dayting oras. Agyaman tayo ni Ate Beth, iti panagpangulo na ken ni Brother June at da kayo akan kanayon ken kada kayo maamin kakabset saan kayo amin may nanaganan ang kumemorya dagiti nagnagan yo ngem ni Apo Dios ko iti mang bendisyon kadagiti trabaho yo iti pamilya yo ken oray pay kadagiti dagiti aramiden yo ken kadagiti adda iti online ni Apo Dios ko iti bendisyon kada kayo maamin. At dahil nasarok nga sa ngagasot ken sa nga pulo ken inom nga buya. Ket buyayan tayo daytoy arenwell. Opo. Nagdadala ko kami kasi nakikita namin kayo ay malalakas pa. What would be a good incentive for us to finish a good fight? You know, Maging daluyan po kami ng pagpapala ng Diyos patungo po sa inyo. Malaking tulong rin po yun, pambili ng maintenance. Kaya po ay masaya po naman ako. So, bago kumain, yung pagkain mo na espiritual. Yung tinatawag ka ng Diyos para pangalagaan mo yung kanyang creation. Ito yung ginagawa ko. Kumusta po kayo? Ito, sa loob ng 2 taon na nandito kami, ang alaga ko yung aking asawa. Opo. Bedridden yan Hindi Nangyari sa kanya? na-stroke. Na-stroke siya. And then affected yung kaliwang parte ng katawan mula ulo hanggang paa. So, hindi siya makakalakad. Nung una, tinetherapy ko siya, naiuupo ko pa. Pero ngayon, ayaw na dahil Ilan taon na po ba si Mrs.? 76, ako 74. So, after a year, patuloy naman yung pandemic, naisip ko, walang mangyayari sa akin kung aalagaan ko lang yung asawa ko, walang kabuhayan. So, naisip ko itong ganito dahil elementary age pa lang ako, nagbi-breed na ako ng mga... Biglan ba kayo? Dayman. Day. Tagalog ako, taga-Taytay ako. Yung gilid ng ano So yun, lalo akong naging interesado dahil nasa isda buhay ng tao Oo, sa bagay. Pag nagkain ka ng karne,
meron kang heart trouble. Pag nagkain ka ng isda, maganda buhay mo. Tsaka gulay pa to. Pastor, kumusta naman ang support sa'yo ng simbahan? Sa church, nagpasimula akong tumanggap ng retired pastor's pension. Bali, 3 or 4 times na akong tumatanggap eh. Quarterly. So, halos itong Oo. nakaraang taon lang. Kung quarterly yan, kung 3 times, edi alos isang taon pa lang na. Kumusta naman? Alam natin hindi sumasapat, pero sapat daw. Ewan ko, sa kanila, dahil lifestyle yan eh. Oo, sa bagay. Depende sa lifestyle. Huwag masyadong asahan ng church. Alright. Huwag masyadong asahan ng church dahil bugbog na ang bulsa ng church. Eh. Gumawa ng ibang paraan, such as livelihood. Sa ngayon po, dahil alam ko po may inaalagaan kayo, tapos siyempre po, masasabi pa natin na siyempre kulang pa rin ho talaga. Alam mo, yung gamutan, kayo ba nagagamot din ho kayo? Sa ngayon, walang gaano dahil ginagamit ko yung martial arts sa principle ko, sa katawan ko. Kulay lang. Wala akong ubo, wala akong lagnat, wala akong sipot. Anyway, na-survive namin yun. Yan. Dahil dun sa pandemic, Kanya-kanya kayo. kanya-kanya muna. Kagaya nito, pagka nasisilip ko, kumusta dyan? Yan. Wala na, pasok na ako. Pag nagsasampay ako ng mga sinampay, natanawan ko, meron akong ibang pakiramdam na tumulong doon sa talagang kapos. Kaya, alam ba, abot ng ulam, kaya ganito, abot ng... yan. Ako naman talagang hindi metodista. Actually, magpapari ako. Pero hindi ko alam na ang tatay ko pulis siya sa Taytay. Bait yun. Pag lumabas ng bahay yun, sinusundan na ng mga bata. Mag-iiliw siya sa mga bata. And then, ayun, mag-iiliw din siya sa mga hayop. Maski hindi niya kilala yung aso, napapasunod niya sa kanya. Ganon siya kalapit sa mga hayop. Yun ang namana ko sa kanya. Genesis 1:26 to 31. Yung tinatawag ka ng Diyos para pangalagaan mo yung kanyang creation. Ito yung ginagawa ko. Kaya nung mamatay yun, nag-decide ako na susundan ko yung... Kanyang faith. Hindi pa. Nung mamatay yun, nung malaman kong Methodista siya, nagpupuntahan yung mga miyembro ng Methodist Church. Binigyan ako ng isang transistor radio na maski saan ko pihitin, iisa ang istasyon. Sabi ko, itong mga ito palang mga Methodista na ito, pagka magre-regalo, si Rapa. Yun pala, DJAS. True DJAS. Maraming salamat po, Pastor. Thank you very much po. Thank you very much. May mga retired pastor tayo na naglingkod sa ating Panginoon, na naglingkod sa ating iglesia. Yung mga taong to, nagsakripisyo, nagbigay ng kanilang buhay, ng kanilang time to share the gospel of the Lord. Yeah. Why don't we come back and see them and look at them? Ano ang kalagayan ng atong... Kas panagsagsahan natin yung tinanginang aldaw, awan ti care group tayo, awan dagiti dadto mga ministeryo tayo, iti tayong panaka-focus, iti maramid nga Santa Comunion to no Webes, iti alas 6, iti Rabii, umay kayo kuma, ken ore pa yun to no Friday, iti 1 o'clock, ket maramid iti 7, balikas ni Apo Heso Kristo iti Cruz. Ket dagiti iti serbisyo, ito no Domingo kakabsat, Ket dati dawn prayer at 5 and then joint service iti oras iti alas 9:30.
Sa nga awan iti Ilocano service into no umay nga Domingo. Joint Apo. Sige. Kantayan tayo ti makipagnaak kado Apo. Makipagnaak kadapo na dagdalan mo, palimit mo isuro na nga agiptor itirigan. Isuro na amang tignay, puso nakwan liday, tapno agso lidaken ka, kitrap kumagunudan dam. Panaganos isuro na dita denam yasastek na papiksaem toy kararwak tapno dakes pagbaligyak. Tinamnama amang silna iti dalan apag naak ited mo ti talna kanyak ken kam apo makipagnaak. Agkararag tayo wenno Dios nga nilangitan, agtultuloy kami nga makipagnaken ka iti daytoy nga biag. Agyaman kami ken ka o Dios nga rod iti ingkapan ng idalan kada kami amin iti daytoy nga aldaw. Agyaman kami iti biag ni Sister Catherine Consuni nga isu ti nagtugtog apo iti daytoy nga serbisyo ni Ate Lilibet Rodriguez akas nagpangulo kada kami. The Ronnie Renwell ken dagiti kakadwada agyaman kami. Ken kastamat o Dios agyaman kami kadagiti amin nga anak mo nga nagbuya iti daytoy nga aldaw. When o Dios, dawaten mi, ngay tultuloy mo kadi suda ngay dalan, ken sa lakniban, da kabsat nga Josea Fernando, Leia Kimuyo, ni Florin Guting, Maricel Cortez, Eli de la Cruz Soriano, ni Ate Silvia Binalay, Violi Ferrer, Yolanda Bautista, Elza Zarate, ni Ate Sita Bating, ni Ma Sara Larni Barquez, the Pastor Rosemary Rapanut, ni Chav Hart, ken Oray Pay, ni Board Member Joey Evangelista, kamatelik ni ken Kaisuna o Apo, ken Carolina S., Elsa Zarate, Divina Lanusa Talal, Lynn de los Reyes, ni Kabsat nga Sel Sermonia, Luz Viminda Hordan, ken Oray Pay o Apo, ni Earl Bulwan Mabago, bendisyon am kadi o Dios. Ken Oray Pay ni Ate Leonila Ramento, ni Nanay Lilia Marquez o Apo, bendisyon am kadi Suna. Ken dagiti family ti Bautista ti Bambang, Nora Berbano, ken Oray Pay o Apo nga idawdawatan mi ni sa Ate Hilda Marzan Bibat. When o Dios, bendisyon am kadi ni Precious nga anak mi iti panagurigor na kamatelik mi ken kati salunat na. Damanong Larry Correa o Apo, bendisyon am kadi Suna, iti daytoy ngaldaw ken ti pamilyana. Ni Camille Christine Mateo, bendisyon am kadi Apo, ken ni Manong Severino Fernandez. When o mga nasantuan, ikararagan mi o Apo, ti anak mo, nga kayat na, iti makastrek, iti DepEd o Diyos, ket sapay kuma, ta makabirok iti trabaho na, iti daytoy nga, panawen o Diyos. Bendisyonam ni Manong Johnny Benigno Ratum, ken Oray Pay ni Manang Luz Viminda Hordan o Apo.
bendisyonam isuda, ni Garlita Domingo, ni Ate Garlita Domingo apo, bendisyonam kadi. Ken oray pay o apo, dagiti amin nga anak mo o Dios, nga nangitalok, iti biyag da ken ka, iti daytoy daw, iti daytoy nga panagdaydayaw mi ken ka. When amami nga nasantuan, ikamatelik mi nga rod, iti irurwar mi, iti pagtaingan mo, iti daytoy oras. Sa laknibam, dagito kakabsat mi o Diyos, iti ruwarda, bendisyon nam iti pagtainganda, iti ayat, iti namnama, ken iti talna, Isus kadi, iti sagot mo kadakwada. Kenoddaman o apo, dagiti dan, iti saguban, iti dating oras, Lord, itinagan mo, ikamatelek mi dagito, ikat umimbag da kadi. When o amang nasantuan, ikamatelek mi, ken makipagrik na kami, iti family, iti hermoso, iti pupusay o Diyos, ni Manang Leonor Hermoso. Keta bendisyon nam dagiti ng pamilya, iti dagiti nga panawen, kakarana, dagiti paset o apo iti family nga na adda iti liday kadakwada, iti panagsisina. When mami nga nasantuan, kamatelek mi nga rod, dagitoy nga anak mo o apo iti dagiti nga oras, dagiti da kami amin nga daditoy, bendisyonan na kami kadi o apo, yadayo na kami ti peggad, isalakan na kami manipod kadagiti manakdakdakes. When o Diyos, bendisyonam, ore pa iti panagawid ako yung Jimmy ken Ate Neri, jay Rizal, into no umay nga lawas. Kadagiti ti dawat ken kararagmi, babon tinagan ti Diyos Ama, Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Ama ken Anak kuma, ken Espiritu liwliwa, dayawen nga ipagruna, ti langit ken ti daga. Amen. Kaya dita, awatin tayo tinaindakla na bendisyon, nga gapot babon, tinagan ti Diyos Ama, iti anak na iso ni Apo Iso Kristo, nga iso ti dalan, iso ti pudno, ken iti biyag, ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, iso kumay, tawaten ti tangawan patinggana. Amen. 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 Naimbag nga bigat ti amin, kakabsat.